Hola, bienvenidos a nuestro podcast Dentalmente. Es cómo reacciona o cómo las neurociencias explican tratamientos y enfermedades que nosotros vemos en la odontología. Hoy vamos a tratar lo que es el bruxismo y las realidades actuales de este bruxismo. En años pasados se explicaban cosas que hoy por hoy nada tienen que ver con la realidad. Incluso en el bruxismo nada tiene que ver con lo que implica dientes como tal. Vamos a hablar cómo las fases del sueño influyen en el bruxismo. Vamos a ver cómo la tecnología influye más que la posición de los dientes en el bruxismo. Vamos a ver cuáles son las posibilidades para controlar el bruxismo y también explicarles por qué el bruxismo no es una enfermedad, ¿sí? Sin embargo, también vamos a ver cómo el bruxismo juega un factor importante en lo que es algunas enfermedades, porque a veces puede ser un síntoma o a veces puede ser un predecesor de una enfermedad. Entonces es importante, claro, pero como tal hay muchos mitos que desgraciadamente todavía algunos dentistas lo toman como una enfermedad, que no lo es, y segundo, lo tratan como un problema dental. Y por último, ofrecen una solución a algo que no tiene solución. Bien, entonces vamos a empezar con la clasificación que hizo la Asociación Internacional para los Desórdenes del Sueño en el 2005. Ellos reportaron más de 81 desórdenes del sueño y los clasificaron en 8 desórdenes mayores. Entre ellos estaba el insomnio, las parasomnias, alteraciones como lo que eran alteraciones del movimiento, entre otras tantas. Mencionamos estas 3 porque son las que están relacionadas principalmente con lo que es el bruxismo. Y para entender qué es el bruxismo, bueno, el bruxismo es movimientos que se tienen de la musculatura que sirve para cerrar y abrir la mandíbula de una forma consistente, constante, y que puede producir dolor, entumecimiento de la mandíbula e incluso colocar la mandíbula en una posición que no es la adecuada, ¿sí? Esto puede llegar a producir dolor en áreas de cabeza y cuello y puede ser nocturno o puede ser diurno, ¿sí? En un porcentaje muy similar. Hasta aquí no hay aparentemente nada nuevo con lo que se ha explicado o se ha dicho al paso de los años. Sin embargo, el bruxismo entra en la clasificación de desórdenes del sueño que tienen que ver con los movimientos, ¿sí? Les explico. Dentro de la clasificación de desórdenes del sueño, una de las características que entran en esta clasificación es los movimientos inquietos de miembros inferiores. Por ejemplo, personas que sienten dolor al estar dormidas, mueven sus miembros inferiores, sus piernas, y al hacer este movimiento sienten alivio, ¿sí? Entonces son personas que tienen síndrome de piernas inquietas. En esta clasificación de desórdenes del sueño entra lo que es el bruxismo. Entonces no podemos controlar ni curar esta fase del sueño, ¿sí? Aquí es donde la musculatura de cabeza y cuello empieza a hacer estos movimientos que producen el bruxismo, que se caracteriza por apretamiento y rechinamiento. Eso es lo que es el bruxismo. ¿Qué tiene que ver con los dientes? Bueno, lo que tiene que ver es que los puede o normalmente los desgasta. Si nosotros realizamos ortodoncia, lo que va a suceder es vamos a alinear los dientes, vamos a ponerlos en una posición funcional, en una posición más estética, pero no va a influir de ninguna forma en la fase del sueño. Entonces se va a seguir produciendo este bruxismo, este apretamiento, este rechinamiento, ¿sí? Entonces recurrimos a la colocación de un guarda.
También se puede hacer ajustes oclusales para que no haya interferencias al hacer los movimientos nocturnos o diurnos. Sin embargo, la fase del sueño a la que normalmente se ha reportado que pertenece el bruxismo sigue estando ahí, ¿sí? Entonces, poder pensar que colocar un guarda, hacer un ajuste oclusal o realizar ortodoncia va a resolver el bruxismo es ofrecer algo que no podemos realmente cumplir. Por esa razón, no podemos ofrecerlo como una solución, pero sí como un tratamiento que nos puede ayudar a disminuir la intensidad, disminuir hasta cierto punto el desgaste. Entonces, no hay un tratamiento para algo que no es ni siquiera una enfermedad. Ahora, también el bruxismo es una sintomatología de apnea obstructiva o puede estar ocasionando una apnea obstructiva, entendiendo como apnea obstructiva como una dificultad para respirar, ¿sí? Y eso es grave, porque eso es momentos en la noche de manera repetida donde el paciente no respira. También puede ser una sintomatología que tenga que ver con problemas gastroesofágicos, ya sea como síntomas del mismo o como antelación a un problema de estas características, ¿sí? Entonces, el bruxismo nos puede estar dando información de problemas generales o ya como una bandera roja de algún problema, ¿sí? Entonces, no es solamente colocar algo que nosotros creemos que va a resolver el bruxismo. Primera, no es algo que sea real. Y segunda, nos puede ayudar para indagar un poco más en la salud general del paciente. Por lo tanto, el bruxismo es una caja de Pandora para las ciertas características que nosotros podemos encontrar. Por lo tanto, yo los invito a que veamos cómo estas fases del sueño, en algunas investigaciones, se ha demostrado que no solamente entra en lo que es la parte del desórdenes del movimiento, sino que también entra en las parasomnias. ¿Qué son las parasomnias? Son tres principales parasomnias. Cuando el paciente se despierta desorientado, cuando el paciente tiene pesadillas y cuando el paciente tiene sonambulismo. Las parasomnias que tienen que ver con las pesadillas es cuando el paciente sueña que pierde sus dientes, que se le caen sus dientes, cuando el paciente siente que están girando sus dientes, y ahí es donde el paciente está cayendo en un bruxismo. Pero yo les dije que normalmente se reporta que los desórdenes del sueño donde entra el bruxismo es en desórdenes del movimiento, desórdenes del sueño del movimiento. Pero también se ha encontrado que entra en lo que es las parasomnias, específicamente en las pesadillas, donde el paciente siente la pérdida o caída de piezas dentales. Entonces, insisto, esto tiene que ver con desórdenes del sueño más que con funciones o disfunciones de las piezas dentales. Obviamente, ¿repercute en los dientes? Sí. Obviamente, ¿repercute en los músculos de la masticación? Claro, pero la pregunta es, ¿repercute o los músculos lo provocan? ¿Sí? Eso es a lo que yo me refiero, que puede ser un síntoma inicial o puede ser ya la consecuencia de un problema previo. Entonces, en la segunda parte vamos a hablar de qué enfermedades pueden estar relacionadas al bruxismo y cómo podernos ayudar dentistas o personas que estén interesadas en conocer un poco más, y cómo la tecnología, ¿sí?, celulares, pantallas, computadoras, van a afectar las etapas del sueño, porque hay etapas que influyen más en el bruxismo, cómo la tecnología nos va a afectar en estas etapas del sueño y nos puede provocar
más bruxismo o con mayor intensidad, ¿sí? Y también vamos a dar algunas soluciones simples que nos pueden ayudar, porque hay personas que su trabajo depende de estar cerca de una computadora para poder nosotros disminuir este efecto de la luz azul que transmiten las computadoras. Entonces, podamos estar pendientes para la parte 2, donde la interrelación del bruxismo con algunas otras enfermedades y cómo la tecnología nos va a producir mayor efecto en cuanto al bruxismo y sus consecuencias a nivel dental, a nivel muscular, a nivel articular y en diferentes dolores de cabeza y cuello, que terminan afectando en dolores de espalda y en una menor calidad de vida. Entonces, vamos a tirar por la borda que el dolor o el bruxismo principalmente tenga que ver con la posición de los dientes, porque el paciente tenga amibas o, poco coloquial, lombrices, porque hay que extraer las muelas del juicio. Eso era lo que se decía en el pasado. Sin embargo, hoy tiene que ver más con la capacidad para poder respirar correctamente y con una higiene del sueño. Influye más la higiene del sueño, la forma de respirar, que propiamente los dientes. Los dientes influyen, pero no son la causa del bruxismo. Y eso es un parteaguas para poder no tratar, sino influir en lo que es que disminuya el bruxismo en cuanto a su intensidad. Los veo pronto. Por favor, síganos para que esta información llegue a más gente y podamos hacer posible que esta información se divulgue por más medios y a más personas. Mi nombre es Gabriel Carrillo, me dedico a la implantología y a la estética dental y a lo que es a la medicina del dolor de cabeza y cuello. Estamos en calle Esmeralda número 8 en San Miguel de Allende, Guanajuato, México. Los esperamos. Gracias.